Inusó gom así. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fura Ruáingaré hóbor yían hoóa forér. Hodún báiyaindór uore dhoóñr musibot aibár asé. Aijja hóbor faa mozin, Bárkule óite, bútore óite, bái komandar hoilé hoó, loiyar hoilé hoó. Híbar torfóttu añáre ezazot diyé dé, hóde báire bái, hóde hotágun hoói do, hóde hotágun zudi hoói nodilé fisóttu, hóde añárár ARSAr uore bonnai aibó. Toi híyanolla bóli añáttu hotágun meérbani gorí óre hoói diya forer. Ze Bangladecóttu foóila hodún Arkan Armire beiccé, RSO ye fuain ókkol, ehón hodún militerire beiccé. Militerire ehón 200-300 fuain besi félaiye. Toi kiyé hoór 120 zon beiccé, kiyé hoór 300 beiccé. 900 foijjonto dibar asé militerire fuain ókkol. Hom boli, hom boli zar, héntu héntu de asé añárar ARSAr báiyainde laik gorér ítarare. Zintu zintu zar héntu héntu laik gorér. Mair háibo de. Hókkor jamaat ibá bicí powerful jamaat Allah dile. Añára ehón át aisá aidde, boóut báiyainde kontek gorí aidde asé, ARSAr membár ókkol asé, ARSAr fúañti ham goródde manúic ókkol asé, ARSA macállah bicí uggúa powerful, tarálla dua goró, Nafúrar gáñthir mazé foijjonto aijja añárar ARSAr fuain ókkol. Aibár cómot mazé 14 foóir guli maijjé. Nafúrar gáñthit uggúa giya militeri bainno. Feranfuror gáñthir mazé háñt foóir maijjé. Uggúa bainno. Tá Mongdur mazé aññí góli hátiyar só bazar gorí niyé. Alhamdulillah. Añárar ARSA, macállah, bak. Hoçé góliyoré keéngorí bazar gorí loizargói. Nurulla Fara, Nolboinna, entú Bangladecóttu ziín RSOr fuain ókkol góler goi. Ínoré laik gorí gorí, motor saikel loi, kessú áñçi kessú añárar ARSAr fuain ókkol zai zaiyoré héçe berar goi, ítarar laik gorér. Añárar báiyaindóre dekí, militeri ceñçí dekí ceñçí diyé. Hóde añára tuáñraré kessú nogoijjóm, añára Arkan Armire tuaidde, añára eçé ziín musolman asé, ínoré sóolidde, fara sóolidde. Tuáñra añáráre hámela nogoijjó, héen hoiyóre ARSAr, añárar ziín de asé ki nohó, báiyain asé, íinor hañsé ceñçí diyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.